indirimbo ya Double J bari kumwe na CHAMELEON sivyo bapfuye na DJ Paul bapfuye iki none nico gituma ariko twe tuzi indirimbo kuko bose bashyira hanze indirimbo sawa nico gituma ngenda babwiza ukuri bino bintu byatanguye inyuma y'amezi agera ku 8 Double J yategetswe yuko canke yasabwe yuko aja muri indirimbo ntagaso yavugishije abantu benshi amubona yuko na DJ Paul vyamukoze ko aravuga ati bana je umuavoka wanje ameze uku ingona hari abantu benshi bagira amasohora indirimbo umukobwa yirabura yateranije ba we love music ariko byatumye no muvuga ukamuvuga kuri YouTube azogusubiza kuri TikTok bazokurungikira nkumva nimba satbi uno musi tumuzi nkumu entertainer mwiza ku mbuga novuga ko Kent P afishe mu kuboko kunini cyane man rero sasa biko bivuga ko Kent P atakiri kumwe na Satp kuba Kent P yovana na Satp bega Satp hari ico yobahomvye Kent P wewe hari ico yobahomvye imyaka LOLILO amaze muri no muziki akaba agisohora indirimbo sinibaza yuko hari n'umuririmbyi azohava yegereza imyaka LOLILO amaze agira hebe ngo umuziki kubera umwana wiwe ngo agiye muri studio kugira ngo asohore umuziki bro kiganiro cyacu jembo ngo twogereza kuri iki giteramo ca CHAMELEON afise concert le 19 na le 20 ngai Burundi ni giteramo catunganijwe na Buja FM ifadikanije na Buja Media Group igiteramo ca mbere Yeah, 1 2 yes bakunzi ba Anashare 257 reka ndabaramutse ndabaye mwiriwe umunsi wundi kandi turagarutse ni jewe nyene Arthur Batmix turiko turavugana imbere yanje hari Gundos you are gone is blessings after blessings kuri Anashare MC you are gone MC Gundos bro good umeze neza alhamdulillah ndashima Yesu Kristo ariko igikuru ni kuba twemera Imana twese ya ariko narashimira cyane ko baradukurikirana nitwa MC Gundos siyo ya mbere batubonye kuri Anashare ariko cyo nabasaba gusa kugira subscribe ya siko ni kugira subscribe kuri Anashare 257 hamwe uzo baribonera exclusive interview cyangwa breaking news ekandi makuru menshi agiye atandukanye avugwa henshi hagiye tandukanye ariko kino kiganiro ndabasaba yuko bataza kugicisiriza hagati bahere ku munota wa mbere gushika ikiganiro giheze bro rega ndaguikaze ku gatebe k'ubusesangutsi ku ntebe y'ubusesangutsi asante ewe iwacu Burundi hararyoshe mzee no munsi ntituza kuvuga cyane ku mafilme cyangwa ku masinema ariko twaje no mu muziki hose tuba turiyo kuko iyi ni analysis of Burundian entertainment gose kuvuga muri entertainment harimo imiziki harimo amasinema harimo amakomedi cyane gose harimo n'ibintu byinshi biteramo ibintu bitandukanye bro no munsi rero turakorera ku muziki cyane turaza gukorera ku bintu byinshi bitandukanye byagiye bivugwa ku biteramo kuma challenge kuma beef cyane gose man ibintu bitandukanye turiko duhura navyo muri uno muziki wa kabiri gatanu indwi ni Burundi uno muziki gushika ino saha uri ku mwanya no muziki gushika ino saha iri ku mwanya direct cyambona cyane cyambona umwandiko ugira untemu ariko nanakimwe abariko baradukurikirana wewe mbaza gusa niteguye ko kwishura reka duhere kwa DJ Paul na Double J Crystal Event na Billy Money Boy Crystal Production na Billy Money Boy bimeze gute ndazi ushobora kuba waravyumvise cyane ukabisoma ahantu hatandukanye DJ Paul Double J uno munsi abantu benshi barazi ko bafuye indirimbo yitwa Sinokwirara bakoranye na CHAMELEON ariko abari ibindi bintu vyinyegeje abantu batamenya
kwanza ino beef ya DJ Paulin na Double J wayakiriye gute? Ubona ari iki umuziki w'i Burundi uri kurahomba mu gihe DJ Paulin yavuze ko yavuye mu vy'imiziki? Ku rundi ruhande Double J akavuga ati nta gaso. Ego Wavyakiriye gute? urabona ino industry rikamanze shimire cyane Big Boss Willy Bartender. Willy Bartender. Indirimbo sinokwirarana ama clip video cyangwa amasanamu yakorewe he? Yakorewe kwa Willy bro. Hariho benshi ibi bintu batabizi. Yakorewe kwa Willy Bartender. Amasanamu ijya visualizer twabonye ya Double J. Nyene twabonye sinokwirarana. Irimo n'umwigeme mwiza cyane yitwa Claudia. Umwe mu barundi kazi mwiza cyane. Siko? Ariko warumbagije ngo bino bintu ngo mbega bimeze gute? Bro sindakubesha abantu benshi bamenye ibinyoma. Ibinyoma gute? Abantu benshi bagize ukubamenya ibintu atari ivyo. Abantu benshi bamenye yuko induru zabaye ari induru hagati yande ya DJ Paulin na Double J bivuye ku ndirimbo ya CHAMELEON bari kumwe na Double J. Ariko sivyo. Sivyo gute? Nico gituma renge nakubare neza yuko sivyo gute kandi mugiye bose bariko bari defanda bakorera kuri rya ndirimbo. Nico gituma niko nakubare kuri Anashare kugira bamenye ukuri kose kwa bino bintu. Siko? Bro bino bintu ino nambara imaze igihe c'amezi agera ku 8. Siko? Amezi arenga gushika ku 8 bro. Siko? Ari muki muri zuguru hagati ya DJ Paulin na Double J. Siko? Aho benshi batigeze bamenya neza yuko ibintu vya DJ Paulin na Double J ntibigeze bapfa indirimbo yarimo CHAMELEON. Ariho benshi bihendeye. Ikintu ca mbere bamenye ukuri indirimbo ya Double J bari kumwe na CHAMELEON sivyo bapfuye na DJ Paulin. Bapfuye kinone. Nico gituma ariko twe tuzi indirimbo kuko bose bashira hanze indirimbo. Sawa, nico gituma ngenda babwiza ukuri. Bino bintu byatanguye inyuma y'amezi agera ku 8. Double J yategetswe yuko canke yasabwe yuko aja muri under management ya DJ Paulin yitwa Crystal Production kugira bazungurukane hanze. Crystal Production yari rimwo ujya muri Christian Vanilla Ice. Vanilla Ice nta urimo. Ico gihe niwe yararimwo. Ayo makuru benshi ntayo bazi. Ariko nivyagiye kumugaragara. Nivyagiye kumugaragara. Siko? Acategekwa yuko asabwa yuko azomanza kuja muri under management ya Crystal Production benshi bazi nka Crystal Event. Siko? Bitegekwa yuko biba ngombwa kugira bazungurukane hanze. Siko? Ariko kumva yuko kutumvikana ntibigeze bakurikiza ivyo bigeze bumvikana muri inbox zabo bigeze bayaga. Kuba yasabwe yuko aja muri under management ya Crystal Production biri muri vyatumye tour ya Double J itabandanya bro. Aribyo vyatumye bihitana umuririmbyi Christian B. Christian B gushikino sahuraza gahinda arimo. Christian B ari mu gahinda kadasanzwe. Genda urabe indirimbo yitwa Mami wa indirimbo yiwiri kuri account ya YouTube. Indirimbo imaze ukwezi kose ifise ama views ibihumbi 17 bro. Nimboneka rimwe kuri Christian B. Ariko vyamuhitanye kubera DJ Paulin yafashe decision yo kuvuga ati nta murimi nzosubira gufasha na Christian B ndiko namufasha ntasohoke amvire muri Crystal Production. Biba birahitanye Chris MB. Siko? Ari byo abantu benshi batigeze bamenya. Inyuma yaho kubgaho Double J asabwe yuko yoja muri under management ya Crystal Production yarimo Chris NB. Siko? Inyuma taramuha inyishu yuko yemerewe. Ali DJ Paulin yabimusavye kugira baronke opportunity yo kugira iki yo kugira tour mu makonsere muri Europe na America. Bisigura ko DJ Paulin yari mu vyashara. Ujyana mu business man bro. Yari muri business. Siko? Muri market Double J yishe business yari yarapanzwe. Turacagenda nivyo benshi abantu benshi. Ni kuvuga mu yandi majambo tuvuge ko Double J yishe business plan ya DJ Paulin. Nico gituma rero
abantu benshi batigeze batahura cyangwa abantu benshi bazi neza yuko ngo bapfuye indirimbo ya CHAMELEON ariko batigeze bamenya ukuri kuri hagati y'ivyo bintu biriko birasirikira bro. Siko ni guca DJ Paulin amaze guproposa Akimoza uramuzi, manager w'Igitega, manager wande wa Billy Money Boy, aramuproposa ati bana Mugisha Jean Junior Double J ndamukeneye abe under management ya Crystal Production kugira bize koroha nsomeshe abagwiza tunga bari hanze bari muri Europe kugira bafashe kuzungurukana tour na Double J mu bihugu byo hanze kubita concert cha twifashije nande na Kiriku Akili. Siko ariko biza gufata iyindi nzira atari nziza kumva yuko Akimoze yabuze amahitamo. Manager wa Billy Money Boy siko yabuze amahitamo yo guhitamo kugira avuga ati jewe ndemeye yuko aba under management kugira turange opportunity yo kugira iki yo kuja hanze. Ariko mu nyuma nka Christian kubera yari muri under management ya DJ Paulin aravuga ati je ndakeneye yuko nanje nkora igikorwa kugira kiduge canke kigire power ikomeye kugira kivume. Hama Christian nuko yaciye asaba arasaba nde arasaba DJ Paulin big manager ati manager ndakeneye yuko dukora collabonande na Double J. Double J araheza aremera siko araheza aremera ati je nana kimwe reka dukore collabo na Christian B. Yeah. Indirimbo iraheza iragira iki irandikwa bro. Indirimbo kwandikwa iraheza irandikwa. Indirimbo title yayo yiswe gute yiswe penalty. Niki gituma nkene yuko dutahuza kuri Anashare abantu sokwe dukurikirana yuko iyi niyo nkuru bagira bumve atanahandi bari bamaze kuyumva bro. Amakuru yizewe abantu benshi bamenye neza yuko ngo sinokwilana ya CHAMELEON ngo niyo yabitumye. Siko inyuma yaho indirimbo penalty yanditswe Christian B featuring Double J irahezwa irandikwa muri recorder imeze neza muri producer akomeye ngaha mu Burundi bro. Siko hama DJ Paulin araheza arabaza ati indirimbo maheje kuri recording ati twarahejeje mzee igisigaye na masanamu kugira tu record kugira twaje kuri recording dukore clip video. Ariko Crystal Production muri kwa DJ Paulin ifise amasezerano hagati nande na Landry SB wo muri Grand Pictures umwe wo mu director kora ama clip video. Yeah. Bafise contracts kandi bamuha ava amahera kandi bamuha amahera tubutse bro. Siko bamuha kanoti gakwiye arimwe mu ba director beza kandi bakorera amahera menshi. Landry SB mu director mwiza mzee kandi akora indirimbo nziza. Yego kandi amahera umuhaye ntabapfuye gusa kubera gukorera video imeze neza. Urumva neza yuko Landry SB bari bamuhaye amahera hakiri kare bro. Siko ariko ico benshi batazi igihe Double J na Kiriku bari bakiri muri Bantu Boy bagiye muri Billy Money Boy. Billy Money Boy yarasinye contracts hagati ya Billy Money na Jonala. Jonala basinya contract yuko Jonala ari wazuzara bakorera ama clip video. Ariko umvirize bino bintu kungenera byace bitambuka ukundi kuntu. Yeah. Ariko Double J yahana ariko arasabwe gukora bafitaniye contract na Landry SB. Bageze muri tournage rero kugira bashutinge bisigura ko Double J akoranye na Landry abayishe y'amasezerano afitaniye na Jonela. Bageze muri tournage kugira bashutinge indirimbo penalty. Staff canke team ya Billy Money Boy igeze kuri tele barababarira ati twebwe
nta ndirimbo tujamwo amasanamu akozwe nande na Landry SB ariko manager DJ Paul kubera yari yarisha amahera avant aravuga ati dabo jinarisha amahera hakiri kare kwa Landry SB kandi na amahera yonsubiza ni maka dukore kuri video ya penalty muri kumwe na Christian B kwa Landry SB ariko staff ya Billy Man Boy baravuga ati twebwe nta ndirimbo dukora siko twe nta ndirimbo dukora ni mpaka Jonelari wakora ama sanamu ni guca rero yuko DJ Paul aravuga ati bino bintu mbona umengo ko birancanga Christian B niko cayikoza muri Wema Entertainment ikirimwo Linoji na Landry Promoter ararondera Linoji dukore indirimbo penalty dukuremwo amajwi ya Double J kugira dukore wewe hama DJ Paul dusohorere amasanamu indirimbo irakogwa kubera Double J yanse kujamwo ariko Double J yarafise ide kuko ntiyari kuja muri clip kubera yakoranye nande asinye contrat na Jonela yubasha amasezerano ari hagati ya Billy Man Boy na John siko ni guca rero kandi ivyo sirimwe vyabaye hari n'indi ndirimbo vyigeze kubaho ego avyumva ni guca rero ya tuwa bavuga neza yuko bazojamwo ni cagi ubonye yuko kiriku na Double J bagiye hanze bro ariko batigeze bamarayo n'igihe biya vya lisansi yuko babimaramo ngira nk'amezi nk'atatu bari hanze Hope na America bagira tuwa y'ama concert ariko bakoze concert zibiri baca baragaruka mu Burundi kubera DJ Paul yabonye ati uno muntu mbega uno muntu yuko jewe namuhaye icizere ariko nawe akaba mpemukiye ati reka nenda bari hiritike bigarukire mu Burundi ni guca tuwa bari bapanze yuko ija hanze yaciye igiriki ihagarara irapfa siko nuko wacu ubona Christian B asohora indirimbo na Linoji penalty irasohoka bien hama ibintu biraja mu gacerere ni guca rero hacasohoka indirimbo ntagaso ubona neza yuko yacivugisha abantu benshi indirimbo ntagaso yavugishije abantu benshi amubona yuko na DJ Paul vyamukoze ko aravuga ati bana je umuavoka wanje ameze uku ingona hari abantu benshi bagira basohora indirimbo batatu abo ni basohora umuavoka wanje ameze uko arabarindiriye siko ariko ndagaruka nkavuga ati yabivugiye ku rubuga rwa TikTok siko ndaza nkababara bano ba boss bacu canke bano bantu bari muri industry ushobora guhendwa n'aba TikToker brother siko ushobora kuja kuri TikTok ukirekura ukaja kuri TikTok bisanzwe TikTok ni aba Gen Z aba generation Z gusa nici gituma ariona episode nzokora ko bano bigeme baja kuri TikTok bakavuga ibintu ntibazi niyo vyavuye ngo hari umukobwa wese no muvugira mu kiganiro anarangiye mu mutwe umukobwa yirabore yateranije ba we love music ayumva ariko byatumye no muvuga ukamuvuga kuri YouTube azogusubiza kuri TikTok bazokurungikira nkumva abyumva nici gituma ariko nakubarira yuko inyuma gusohoka nagaso harabonetse amajambo menshi bagiye batsanzwanya ati DJ Paul agira yitwarire nde bajya abahungu bagera kuri batatu Double J na Kiriku hamwe na Double J hamwe na Bface on the floor ariho vyerekanye amasanamu ko ngo DJ Paul ngo yabitwariye mu butungane mu Nyamiramabe turabona kuri izo sosio ngo bari ku gipolisi ariko ndakumeshe neza yuko bijya bintu sivyo n'amabase nawe makuru ngena ndonka muri Crystal Production naragenda begera muri staff yo ndababaza ati bijya bintu nibyo DJ Paul yarabitwari bavuze ati bijya bintu twe nitunabizi nahajya ahantu bari naho tuzi ajya amasana mu mwabonye ngo tuko ngo boss wacu ngo yitwariye ngo banaka bijya bintu sivyo kubera indirimbo ntagaso yaramaze imisi ibiri itari kuri account ya YouTube yari muri prive yari en prive bro
kandi prive umuntu yemerewe gushira muri prive n'umuntu ya posting auna n'umuntu akoresha rujya rubuga bro n'umuntu aposting ijya ndirimbo siko tuza kubona amafoto ngo bari mu Nyamiramabi ngo bahamagawe ariko amakuru ndonka hariya muri production muri jabor yabo Crystal bavuga neza yuko umuntu numwe yigeze ataburiza bajya basore ahubwo ari ibintu bagiye barapanga kugira indirimbo nta gaso ibandanye isirikira jewe nanje ndibaza ati none kuri ico kintu cyo gushira muri prive kweri je nibaza ko rimwe na rimwe atabwenge dora dushiramo kuko ushize urabona iki kiganiro turiko turakora uno munsi sinzi abantu bariko barakiraba ama views kigeze karaho usanga ari nk'ama views 10 ego duciye tugishyira muri prive hama tukazokongera kukigarura kandi kigaruka kuri ya ma views 10 ego ni gute ucuvuga ngo naka ngo yankuriye kindirimbo hama igarutse ikagaruka iri kuri ya ma views nyene ahubwo bivugwa yuko ni kuvuga yikuyeko nimbi igarutse igaruka iri ku ma views 0 bagombye gukreya ijya showbiz ijya showbiz yabaye kubera twa tubabonye ngo hari foto iri mu Nyamiramabi ngo bitavye ahubwo ndibaza ati akimoza big manager cyangwa abantu bari muri staff ya Billy Money Boy ninde yari yabitwariye ninde yari yabashikanye hajya mu butungane ngira bari bafite ibindi bibazo byabo nci gituma rero ndibaza ati ninde yabitwariye ninde yabashikanye muri Nyamiramabi ninde yabashikanye hajya ahantu ico kintu kiho kiranansiga gushika ino saa ariko byo nangyohera cyane babikoze nka show business ya business atanzego ntibavyegereza umutima bro siko ntibavyegereza umutima ngo bakore show biz ya business ya ukore niyo nkuru yagenze hari benshi batigeze babimenya ngo sino kwirarana ngo niyo yatumye bacanamo oh yareka iyo niyo nkuru yatanguye haheze ngira nk'amezi benshi kandi mu bisanzwe ico kintu mvuze gishobora kuba ari ico kuko ugiye kubiharura ico kintu mvuze ni business yagutse ico kintu cyo gukora amaturne iburaya ni business yo kwinjiza amafaranga menshi gusumba amafaranga ijya ndirimbo yo kwinjiza ku ma platform canke he birashoboka ke andi makuru avugwa Kentura Kent P tumuzi nk'umu director w'ama video mwiza kuva kera kandi ni nawe wundi muntu afise ngaha mu mutwe cyane hagutse cyane azi ibintu byinshi cyane ndetse azi kumanaginga neza social medias azi ku applyingira aba artiste ibintu bitandukanye kandi bigapasa nimba warabonye Satbi aja mu ma award yo hanze ni kubera Kent ego yamufashije nimba Satbi uno musi tumuzi nk'umu entertainer mwiza ku mbuga novuga ko Kent P afise mu kuboko kunini cyane man Kent P n'umuntu wa kera sana afise abantu benshi kandi bavanye kure na Satbi afise n'abantu benshi yaramuye gushika ino sara ba director afise abantu benshi ubu bahagarara ku makamera kaze bafata ama image menshi ba Saido Kendrick Petit Saido Kendrick ba Jobeli bajya abantu bose barezwe na Kent P bro ubu bakura ama clip video meza asa neza ego je nariko ndaraba clip ya uyu ya Linoji na Fernando ijya ndirimbo yabo nshasha yitwa Folly Folly ndaraba ama image ndavuga ati ama image ararenze ndaraba umuntu yayikoze sanga ni Kendi sawa sibena kubariye nyene urumva man umunyeshuri wa Kendi ni umunyeshuri wiwe kandi yasigaye akore urumva Kendi ageze ku rwego rwo gukorera Satbi urumva no abageze ku yindi level ego urumva rero sasa biko bivugwa ko Kent P atakiri kumwe na Satbi kuba Kent P yovana na Satbi mbega Satbi hari ico yoba homvye Kent P wewe hari ico yoba homvye ubibona gute urazi ayo nanje makuru ayo ongenda yaronka cyane henshi yagetsanzwanye Satbi azogira ikintu abuze kuko Kent P bro ni mastermind Kent P inzira ziwe bro ziba zirenze
bivugwa neza yuko gushika ino saha atari iwe manager wiwe. biravugwa ko bavanye Bivugwa neza yuko ayo n'abandi makuru yuko manager wiwe asigari Mozart. Umupeta kiri muto ariko sinamwita umupeta yo ni imvugo yo mu imvugo y'abaki y'abaniga canke y'abarasta bemera icubahiro cy'umuntu wese siko yego Mozart bivugwa neza yuko gushika ino saha ariwe manager wa Bizimana Boubacar Karum Sadbi aho na Sadbi agiye kuduha n'indirimbo n'umupeta n'umubrother ahava muri Sauza amapiano arenze bro umurundi cyangwa umusauza nyene muri Sauza abyumva ariko bivugwa neza yuko Kenpi ubu atari we manager wa Sadbi kuko biranagaragara kuko twaragiye no mu makonsere menshi ariko araba muri no minsi abari kumwe na Mozart ayo nandi makuru nagiye ndonka naragiye mu gitaramo ca Amsterdam caribereye mu Burundi ikibanza ciza cyane kuri Gare du Nord yari kumwe na Mozart niwe yamupangira bro Kenpi si yarari naragiye muri conference yande ya Sama Cibitoke Sama izobera yari mu Cibitoke siko nza kubona Mozart ndavuga ati vya bintu biri seriously ati ya makuru ne nabaza muri baba braza kuva muri Team Saturn vya bindi bambwira ni vyahubwo ni barikiri kumwe na Kenpi ariko Sadbi azogira ikintu cambere azobura cyane muri kariya kubera sinzi imvo ashobora kuba Kenpi nawe akibiri inyuma ariko yavuze ati jewe reka manze nigira inyuma manze ndabe uyu mupeti ndiko ndaramura ashoborega gusanga Mozart atari umunyeshuri wa Kenpi nta wamenya siko ugasanga Mozart atari muri stage ariko hamwe twosanga Kenpi yarakuyemo ukuboko ku rugendo rwa Sadbi azogira icabuze muri kariya yiwe kubera ndemeze neza yuko Kenpi niwe yamudogije Sadbi aramugeza ku yindi level ayo namakuru agenda avuga yuko atari we manager muri kino gihe kumva yuko Sadbi ubasigaye afite imigenderanire hagati yiwe na John La yuko ari we tuzaramukorera amakuru video twari tuzi yuko Kenpi ari we mukorera amakuru video bisigura yuko Kenpi arasimbuwe harinjiye inde John La nazo rakora ama video ya Empire Avenue niyo ndirimbo bazoba bari kumwe n'uwo musauza y'amapiano umuntu azokora amakuru video yasinye contrat ni John La bisigura yuko muri Empire Avenue ntibakimukeneye Kenpi cyangwa bamukeneye mu bindi bintu n'ubundi ntiyaragikora ama video cyane muri Empire ahubwo Kendi niwe yariko araboneka mu makuru video ya Sadbi kandi Kendi nawe yabaye ariko Kenpi nawe bari hajya niwe director mukuru niwe mu director mukuru ariko ntihoza kumbara yuko Kenpi yohava ba director mukuru wa John La inde Kenpi niwe wa director mukuru wa John La oya kubera John La ashitse kuri tele niwe nyene aca yipangira ya bisigura yuko hamwe twosanga yuko Kenpi yavuye mu mugongo wa Sadbi azobura ikintu cyane kandi gikomeye muri kariya yiwe ya hama Kenpi wewe na Kenpi azobura ikintu na Kenpi azobura ikintu kubera ndazi yuko n'amasi reka ndakwibutse yuko Sadbi aheruka no gusinya muri Assurance Big warigeze ubona umukono wa Kenpi uri kuri kontra no muri conference niyigeze haza bro Kenpi nigeze asinya muri conference yari karasinya kontra ya Assurance Big yiga event yabo izoba yatuwe kuzungurukana bazoba na Assurance Big tamba na Big Kenpi si yarari bivugwa yuko gushika ino sayo n'amakuru Kenpi yuko atari manager ubu wa Sadbi abwo manager wa Sadbi ari muri Mozart ya ego andi makuru ari ku muririmbyi Lolilo amazimisi ariko aravugwa cyane aho afite indirimbo nshasha ndetse tuyitumirira abantu kuja kumuraba ari kumwe na Dudubaya na Bushoke na ba legend bo muri Tanzania Lolilo rero yawe ikiganiro avuga ati indirimbo ego yanse ndaheba umuziki rero abantu benshi n'ibinyamakuru byinshi biriko birandika Lolilo yo bagiye guheba umuziki vya nyabyo Lolilo ku myaka iheze tumuzi
ataraheba hari benshi batanguranye baraheba cyane gose benshi cyane ariko wewe aracasohora indirimbo aracapambana bega vyoshoboka ko aheba umuziki vyoshoboka ko atagiyemo akagenda akavuga ati ibi bintu ndabivuyemo ngomba mbe mbandanije n'ubundi buzima vyoshoboka vyoshoboka kawe ariko none kino kintu ngira mvuga hari abantu benshi baza kugitahura ukundi muri uno muziki muri new generation bano baririmbyi bacu nta muririmbyi azomara imyaka mu muziki apana azomara ndiko na ahubwo ashobora kuresista imyaka Lolilo amaze muri no muziki akaba agisohora indirimbo sinibaza yuko hari n'umuririmbyi azohava yegereza imyaka Lolilo amaze kubera Lolilo urabona neza yuko ku myaka amaze nta site nimwe yojamwo Lolilo kugira ntibamumenye apana site intara ngo ntibamumenye Lolilo ameze nkaho rege ego Lolilo intara yose agendamo baba bamuzi ariko si umuntu ubona ngo ni umusitari cyane mugabo ivanye n'amateka yubatse imbere ni kuvuga ya mateka ya kera niyo bamumenyera apana ngo imiziki mishasha nta rero na new generation ya orege nuko nyene hari arafise ikintu yubatse ku buryo ahantu hose agiye bashobora kumumenya urya ninaka turamuzi yarakoze mugabo apana ngo baramushuhiye apana ngo baracamufitiye igishika nk'icya kera no nuko je ndabibona ariko nimbuze ikintu ca mbere gusa icyo baca batandukanira ko niki ni experience Lolilo amaze imyaka myinshi amujyaho mundi mupeti amaze imyaka mike ariko urazi ngo ahubwo na Lolilo no kuvuga intara yose ugiye mu Rutana ahubwo Lolilo baramuzi ugiye mu Kirundo ahubwo reka tugere kuri kindi kintu Lolilo kandi ni wa legend akora ubuteramo bwa hato na hato Lolilo ikintu ca mbere kubera yamenye neza yuko abakunzi afise ntiyigera akora igiteramo mengo kiri VIP siko hama n'ikindi kintu ndakubarira warumvise yuko agira hibo muziki ngo kubera kubera umwana wiwe man siko ngo kubera umwana wiwe siko agira hebe ngo umuziki kubera umwana wiwe ngo agiye muri studio kugira ngo asure umuziki bro ahubwo icyo namusaba gusa niyaheba umuziki azabube amubere manager amucira inzira umwana wiwe azamubarira ati bana jewe bino bintu bimaze ukunuku umwana wiwe gushika ino service indirimbo zigera kuri 3 muri studio afite indirimbo zigera kuri 3 azamube hafi gusa Lolilo mu myaka amaze kwera mu muziki Lolilo kwera byari bikwiye yuko acira inzira abandi naho yoheba umuziki kubera amahitamo y'umuntu abagoye azavuga ati bana je yuko bino bintu ndabivuyemo ahubwo reka namucira inzira siko reka namucira inzira reka canke nifashirize ino entertainment muri generation shasha reka nabafashe kugira bashike mbari siko kugira bashike kure Lolilo no mu legend siko yavuze yuko asigaje imiziki 53 iri muri studio recorder kugira izisohoke bro nani izosohoka cyane dufate ko ku mwaka basi yasohoka 3 icyo kumenyesha uvaziga imyaka ingahe icyo kumenyesha cyo nta album nimwe irimo 53 oya fata reka tuyigabure ku mwaka asohora indirimbo 4 umva sigaje imyaka ingahe yo gukora umuziki yo basi yo kuba mu muziki reka tubigabure tura 53 ni kuvuga 53 kugabura muri iyo muziki yiwe nta album nimwe ni muziki isanzwe gusa bro kandi umuririmbyi burya washaka umuririmbyi mpuzamakungu agigwa n'ama album bakubaza ati ufise ama album angahe ntibaza kukubaza ngo urumva ngo ufise indirimbo zingahe ni kuvuga ku mwaka asohoye indirimbo 4 aha batwereka yuko asigaje gukora imyaka 13
yo 13 Lolilo. aho nimugiye ku mwaka asohora indirimbo zine imyaka 13 Lolilo legend. none ko muri ko muvuga ngo agomba ave mu muziki iyo muziki yose azoca yisorera ku mwaka umwe cyane agusa Lolilo kuko twibukanye usohoye indirimbo zine ku mwaka usohoye indirimbo zine ku mwaka ari mu baririmbyi ba mbere barinde. Urazi yuko Lolilo ashobora gusohora indirimbo no munsi reje akaja asohora iyindi. Ari mu bandi bartiste ba mbere barinde. Ariko ku bwanje sinari gusaba yuko Lolilo kwere yoheba umuziki. Kubera nshitegereza ku bandi yahaye inguvu abandi benshi bagetandukanye. Siko? Ariko kuri iyo kintu natahura ni kugira ngo izo nguvu zo gutangaza ngo agiye guheba umuziki azikura igihe agomba atangure gukora kubera ko atavuze ngo urumva rero ngomba ntangure gukora umuziki azikura nagiye mbona ahubwo yo kwinumira hariho abasani benshi tuzi kweri bahevye batakivuga tutazi n'ivyabo none nka T-Max uramuzi reka ariyo aba legend benshi yo yakora kangaho umuziki baya bose barigiriye baragiye Frank Generation 4 Lolilo kweli Lolilo tunamusaba azafume basa managing basa umwana wiwe afite indirimbo zigera kuri 3 muri studio umwana wiwe basaza mufasha umwana wiwe mbe no umwana wiwe ni umwe nashani Queen Rahuma oya pana Rahuma ujya muhungu kaya gahungu kaya gahungu bavyaranye nande na Loliane afite indirimbo zigera kuri 3 urumva yuko iyo ni feedback nziza ni feedback nziza Lolilo tunamusabira cyane mukaruka azobagiyemo gusa azaho iciyumviro ku bandi ba artiste bagiye batandukanye. Ikiganiro cyacu jembo ngo twogereza kuri iki giteramo ca CHAMELEON afise concert le 19 na le 20 ngai Burundi ni giteramo catunganijwe na Buja FM ifadikanije na Buja Media Group igiteramo ca mbere kizoba kuri Donatus kizoba le 19 izoba ari VIP igiteramo kiri simple kizoba kuri ETS Kamenge ni tariki 20 z'ukwezi kw'indwi ivyo biteramo vyombi biri mu kintu ciswe Dunda na Buja FM anco igiteramo gitandukanye n'izindi Dunda na Buja FM twari dusanzwe tumenyereye ico giteramo yo kivugisha abantu be aho muri Dunda na Buja FM twari tumenyereye abaririmbyi hafi ya bose bibujumbura ndetse no hagati urabona ico giteramo baba bari kuri stage urabona ico giteramo ca CHAMELEON hari abantu benshi batanabizi siko ico giteramo kizoririmbamwo abaririmbyi bagera kuri 6 b'abarundi mu gihe twari tumenyereye ari abaririmbyi bashika kuri 200 barenga ijana itariki 19 hazoririmba abaririmbyi biyemera kuri live band live music mu gice cy'u Burundi izo bari VIP bro siko ico giteramo itariki 19 ca CHAMELEON kizoririmbamwo abaririmbyi bagera kuri 3 gusa abaririmbyi bagera kuri 3 baririmba live atari playback abo nabo baranazwe Vishu nabura ngo Vishu nabura Kidumu abaririmbyi basori bazi live Vishu Kidumu undi agerageza muri live kuri iyi new generation ni D1 abandi nabo basanzwe bakora amakaraoke bararijo ba Emerson ariko vuba tuzoza tubabarira ariko barakaze kuri playback yazanye baba bwa udansere bwiwe ngo muri ETS Kamenge hacabira ico giteramo ico giteramo playback izorimwamo abaririmbyi bagera kuri 3 ariko ndabibutsa neza yuko CHAMELEON aje hageze kuri izi mvurugu zabaye hagati ya DJ Pole na Double J andi content nabonye kare yasohotse ngo CHAMELEON yo bagiye kuririmba n'indi ndirimbo na Double J niki gituma rero niko nakubarira ati ahubwo iyi ni update news bazoronka kuri Anasea mu gihe bazomenye neza yuko kuri ETS Kamenge mbega muri playback hazoririmba bande ati CHAMELEON kazoba ari ino mbega azoririmba tuzindisino kwirana na bene kumwe na Double J ahirene n'amakuru benshi batariko baratahura yuko ati CHAMELEON mbega yuko aje bizogenda gute azoririmba na sino kwirana na Double J siko
ibi nivyo niko nakubariye yuko ariko igica kiza mbega Double J azoba arimwo muri iyo show azoba ari muri ba bantu batatu ndetse gituma rero nakubariye yuko abariko baradukurikirana kuri Anashare ni maka kugira bagire subscribe kugira baze bamenye ukuri kose kuriho ati mbega Double J bazoririmba sino kwirana na Chameleon inyuma yo kuva ku gatanda kabagwaye Chameleon Burundi inyuma yo kuvayo yakoze igiteramo muri Uganda iwabo hamava muri Uganda agenda mu Rwanda iki gihugu ni cya gatatu ndibaza azobajemo inyuma yo kuva ku gatanda Imana yaramurinze amagara yiwe ubameze neza ariko mu kumurinda ariho byateje na saga mu gihugu cyacu Burundi mu muziki w'u Burundi hagati y'abantu babagwiza tunga n'abaririmbyi bacu ari byo bizotanga umuco ati mbega Chameleon agiye kuririmba na Double J iyindi ndirimbo canke azoperforminga kuri Etis Kamenge canke kuri Donatus ari kumwe na Double J sino kwiralana iyi rero ni exclusive benshi batari bazi ariko Chameleon niwe undi muri legend kweri yanse kuva ku muziki Chameleon mzee Chameleon is the best Big Fizzo mu Buganda Chameleon mu legend muri Africa ni Chris Brown wo mu Buganda uravye nk'imyaka iheze dutamba ay mama kipepe man Chameleon ni mu legend umwarenze no muzehe mugabo aracakora umuziki bije nivyo vyerekana yuko ari umuhamagaro wiwe ni impano yiwe ni umuhamagaro wiwe sico kimwe n'ababacu baguma bavuga ngo turabivuyemo ngo yitabaye hiti umengo gukora hiti nitegeko ngo barabihevye bro umwanya uraduheranye ebana kabisa nibaza ko cari ikiganiro ciza ebana twari dufite byinshi byo kuvuga mugabo ntitwabimarira ngaha igikuru nuko abanywanyi bacu bobandanya batumirira abandi kugira subscribe ukaba uri kuradukurikirana utumirire papa wawe mama wawe bibi babu bose bakore subscribe kuri no channel kuko ni ebana ni channel ijishushe ama analyse y'ubugesera ama nabifuza ko dukorana ivyashara barahawe ikaze cyane gose abifuza ko tumenyekanisha ibintu vyabo barahawe ikaze abasani bifuza ibiganiro barahawe ikaze batwandikire kuri iyi nimero iguma itembera ngaha kuri screen baraza kuyibona cyane gose n'aba diaspora bifuza guterera batwandikire ka tubashimira abadukurikirana bari mu Bufaransa Belgique Canada USA imigabane yose nunga muri Afrika tutayibagiye je nitwa Arthur Batimix hari kuri Anashare 257 imbere ya kamera bari Gundos umuntu w'abantu bamita umubantu boy bro asante sana Dusubire tubonane ikiganiro cy'ubutaha after blessing, job bless. Asante.